berangkat deh. Halo Pak Ganda. Me mala devine api dan me halo Pak Ganda yanne. Menna me gahen me gahe kola aragena tamai. Hala api hala padan. Mokada de me kanda kola nae ne. Istanu da tama ape suche okkoma hadan. Kola tik kapala deena dan eta hadala api video ekata daanna. Hala palta bolo ho denawa. Ape anurai ehema tama hondala karala wede karana. I'm going to go to the YouTube channel. අපේ මිස්ටර් අනුර මේ මාලදිවෙන් ඉඳලා දැන් මේ අපිට කැන්දකෝල නැති නිසා මෙයාගේ මේ ඔබට බලන්න හිමිද බෙන්නත් ඕනේ අපිට ගෙවල් වල මිස්ටර් ආදන්න බලන්න ගා නෑවා එක්සලන්ට් මේ දෙන්නේ මිස්ටර් අනුර විසින් හදපු අපේ තේයකට හද හැලප මේ කොලේ මේ මේ මාලදිවෙන් ගහකින් කොලේ කඩාගෙන එන බොහොම විශ්වදී මිස්ටර් चलती थी कितना खुश था